E te iwi ki ngā take hākinakina, kāre e kore ka tae atu te mātinitini o te hapori rīki Māori ki te whakataetae Māori o te motu ka tū ki Rotorua hei ēnei rangi whakatā nei. Ko tētahi o ngā kapa e haere atu nei ki te whakataetae he mea whakatū hei kapa whakamaumahara ki ngā hoa tokorua i mate. Hei tā te pūrongo a Te Ōkiwa McLean, kua tae mai tētahi o ngā toki rīki o Ahitereiria ki te āwhina i te kapa nei, kia tahuri ake tātou. He tau hou, he āwhero hou, he pouako hou anō hoki. It's lucky that my club back at home released me to come back and do it and and stuff like that and yeah, look really looking forward to it. Nō Ahitereiria taketake a Newman, me te aha he tuatahitanga tēnei mōna ki te whakaako i tētahi kapa Māori. From what I've learnt, like for the times they come to Australia and even the times here, they they're pretty um they're open people, they they accept everyone as family and stuff like that and I think You know, meeting a lot of these boys even this week, that's what they've come back for. They've come back to support a brotherhood, a family and, and play as brothers and, and work together. He kohinga kaitākaro nō ngā hau e whā, ko ētahi kua waihape mai i Ahitereiria rānō. It's almost tradition for me to come back and play. Me ngā wero o te whakangungu tahi i te meneti whakamutunga. It is a challenge to like come together last minute but I think because we are like a family and a brotherhood, you know, that's sort of not really a problem for us. He mea whakatū te kapa o He Waka Eke Noa hei tohu mahara ki ō rātou hoa e rua i mate i te tau 13. One of our close friends passed away in the forestry and another one passed away from from cancer so that's Rob and Ellie so we got the boys sort of back together and we're just sort of playing for them yeah, and just trying to raise awareness, you know, that it is, it's quite a big deal to, to get checked up, obviously. This year it's sort of a jersey about a tree of life, I suppose, and um, yeah, just getting together and creating that brotherhood for the boys that, that can't play anymore. Kua rua tau te kapa e tamō ana i te tātāwhāinga rīki Māori, ka mutu kāore rātou i te makarauna. Definitely gunning for a win. I, um, I've been in New Zealand a couple of times now, so I didn't come this time for a holiday. I come for something more. Hei āpōpō hīmata i te whakataetae, hei te Rātapu ngā whiringa toa. Wai ka hua, wai ka tohu. Te Okiwa McLean, Te Karere.